Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Hari ini saya mau unboxing paket dari Jepang. Jadi ini tuh saya beli. Jadi teman kakak senior udah kayak keluarga juga, itu lagi buka jasa titip pembelian barang-barang unik dari Jepang. Jadi namanya Kaka Santi. Nah, Kaka Santi ini sepertinya akan pulang balik ke Jepang karena suaminya di sana. Jadi kenapa enggak dia juga bikin jasa titip beli untuk barang-barang dari Jepang. Jadi ini dia. Saya sudah lupa sih saya pesan apa saja, tapi sepertinya ada magnet. Nah, packagingnya lucu ya, plastik gitu, terus sudah dilabelin itu detik. Makasih Kakak Santi. Kita buka aja ya. Oh ya, saya beli ini 3. Lucu, ada motifnya. Saya kira ini polos, ternyata bermotif ya. Jadi tuh kegunaannya tuh kayak gini nih. Nah, kayak gini nih. Jadi bisa jadiin alas dalam lemari, laci, bisa untuk alas lemari pakaian atau rak laci dapur. Kayak yang kitchen set di belakang itu bisa di ini, bisa di apa? Di sini bisa dialasin dulu ini supaya dia itu tidak licin. Jadi misalnya naruh piring di rak itu atau gelas, ketika kita mau ngambil atau mau nyimpan, dia nggak mudah slip karena kan alas bahannya yang ini tuh alasnya kan agak licin. Kayak gini nih, plywood kayak gini, kitchen set kayak gini. Nah, kalau udah dilalasin kayak gini udah nggak licin lagi, udah nggak lari-lari sebenarnya. Kayak gitu. Ini kenapa mesti jauh-jauh beli diikutin dari Jepang, karena sebenarnya ini ada di mana, di Jakarta mungkin ada ya, di Daiso. Ini dari Daiso nih, Daiso. Cuman kalau di Makassar adanya di Lotte. Saya sudah pernah beli beberapa di Lotte. Cuman sayangnya kemarin itu udah habis, stoknya mungkin sedikit, udah habis. Dan ini pun harganya lebih murah dibanding yang ada di Lotte. Jadi kenapa enggak? Jadi kalian beli 3 buat ngisi-ngisi ini, sama yang buat di lemari baju juga saya butuh. Oke. Yang kedua, ini isinya ini. Yang kedua saya ada apron celemek printed apron. Ini tuh warnanya motifnya cute, flower. Tunggu ya sebentar, saya kecilin dulu suara TV. Kecil suara TV-nya. Jadi ini dia. Ini murah loh. Dan ini yang bahannya itu waterproof. Jadi yang kayak kayak parasut gitu. Bagus kan motifnya. Jadi yang udah punya interior sebicik, yang lagi suka-sukanya sebicik, kenapa enggak purchase ini? Sebenarnya saya bukan pencinta sebicik sekali ya, cuman karena kemarin emang yang diposting sama Kak Santi itu ada beberapa motif, dan rata-rata emang motifnya bunga-bunga. Nah, yang bikin saya suka ya karena ini dasarnya putih gitu. Yeay, keren ding. Tuh, kayak gini deh makanya. So ini sama dari Daiso juga. Jadi kalau mungkin Daiso Jakarta mungkin ada ya. Di sini kan nggak ada, di Makassar kan nggak ada Daiso. Keren. Kemudian, nah ini murah, harganya berapa ya? 35.000 kalau nggak salah. Yang ini juga satuannya 35.000 kalau nggak salah. Kalau yang di Lotte kalau nggak salah harganya 48 sampai 50.000 mungkin. Oh, udah ada nota juga. Udah ada notanya juga. Ini sih profesional
profesional Kak Santi, terima kasih. Padahal dulu Kak Santi ini emang sebenarnya dia tuh mahasiswi yang kuliah di Jepang. Cuman dulu itu belum sempat mungkin ya buat buka-buka jasa titip beli seperti ini. Nah sekarang baru Kak Santinya buka gitu. Mungkin bisa kalau kalian mau order makanan halal yang di Jepang, mungkin bisa. Nah ini dia, ada magnet lucu, ini sushi. Sushi apa sashimi ya? Sushi magnet sih. Chutoro tuna, sushi. Fokus nggak? Kelihatan nggak? Tuh, sushi chutoro tuna. Terus ada yang ala-ala lampion, cute-nya, jadi tinggal dipasang di kulkas nih. Dia seakan-akan kita dari Jepang gitu. Kalau misalnya ada yang hobi buat nempelin kulkas dari negara mana sebagai bukti atau tanda kalau misalnya kalian udah pernah dari negara itu, ya kalian salah satunya, kalau kalian belum kesampaian itu, salah satunya bisa titip beli magnet kayak gini dari negara yang teman kita tuju, kayak gitu. Cuman ini lebih profesional ya, jadi kesannya nggak ditip-tip gitu. Lebih seneng sih yang kayak gini karena lebih enak juga, profesional, dan ini murah, 35.000 satunya. Jadi kenapa enggak? Jadi ini saya beli borong 3. Nah, ini kipas nih, dan ada Gunung Fuji sebagai simbol dari Jepang banget ini. Ada pagoda, ada Gunung Fuji, ada bunga sakura, kalau nggak salah ini pohon sakura, dan ini tuh kipas kimono. Oke, dan yang terakhir ini istana dari Korea. Yang satu ini dari Korea, jadi ya anggap saja kalau ini saya pasang di depan kulkas berarti saya udah pernah saya sudah ke Jepang dan sudah ke Korea. Amin amin amin, mudah-mudahan kesampaian betulan ya, doain. Ini bahasa Jepang sih. Kita buka ya. Kualitasnya ini bagus loh. Kalau yang ini agak mahalan dikit, cuman nggak apa-apa lah, mahal-mahalnya pun tetap bagus kan kualitasnya. Kayak gini, iya kualitasnya bagus. Kita coba buka yang ini ya. Itu aja. Iya nih. Ups, nggak fokus. Nah, keren ya. Belakangnya kayak gitu magnetnya. Bagus, apalagi ini murah harganya. Oke, udah segitu aja sih. Jadi orderanku itu 1, 2, 3, 4. Ada 4. Totalnya itu 330.000. Nah, kalau kalian minat untuk punya kayak gini-gini juga, barang-barang unik yang dari Jepang atau Korea, karena kayaknya Kak Santi provide 2 itu dari Jepang sama Korea, kalian bisa kunjungin Instagramnya, namanya itu @asiana_shop 1980. Nanti saya taruh di sini atau di sini, pokoknya salah satu. Oke, jadi pastikan kalian ngecek Instagramnya Kak Santi, karena PO seperti ini tidak setiap hari ada sih. Mungkin pas Kak Santi mau ke Jepangnya udah buka open PO, terus udah ada list barang-barangnya. Nah kalian bisa deh ikut pas open PO itu gitu. Jadi terima kasih Kak Santi udah kesampaian punya magnet lucu kayak gini, udah punya celemek juga. Terima kasih. Oke, semoga kalian suka videonya. Kalau kalian suka video-video seperti ini, please komen di bawah, bagi like-nya. Kemudian jangan lupa subscribe ke channel saya karena akan ada video baru setiap minggunya. Oke?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.